Elhamdülillah, innel hamdalillah, nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh, ve nauzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh, ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh, ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu erseleh. Ya eyyühellezine amenu, ittaqullaha haqqa tuqatih ve la temutunne illa ve entum muslimun. Eyyühen nas, ittaqu rabbakum, ellezî halaqakum min nefsin vâhide ve halaqa minhâ zavceha ve besse minhumâ ricâlen kesîren ve nisâ'a. Ya eyyühellezîne âmenû, ittaqullaha ve qûlû kavlen sedîdâ, yuslih lekum a'mâlekum ve yağfir lekum zunûbekum ve men yuti'illâhe ve rasûleh fekad fâze fevzen azîmâ. Eyyühen nâs, kâlellâhu tebâreke ve teâlâ fî kitâbihil kerîm, Eûzü billâhi mineşşeytanirracîm, Bismillâhirrahmânirrahîm. Ve men yektul mu'minen muteammiden fecezâuhu cehennemu hâliden fîhâ ve gadiballahu aleyh ve le'anehu ve a'adde lehu azâben azîmâ. Sadakallahu Rabbunel A'lâ. Sayğılı cemaat-i muslimin! Yüce Rabbimiz oquğanım bu ayet-i kerimede, Nisa suresiniñ 90 üçünci ayet-i kerimesinde böyle buyurmaqta, Kim mümin bir kimseni eñqastan, qastı olaraq canını alsa, onıñ cezası ebediy olaraq qalacağı cehennem olacaqtır. Ve Allahu Teala onı açuvlanğandır, açuvlıdır. Onı lânetleden, lânetlegen ve onıñ içün şiddetli bir azap azırlağandır, dep buyurılmaqta. Bu ayet-i kerime ile Yüce Rabbimiz musulman olğan, mümin olğan, inanğan bir kimseniñ canını almaqnıñ ne qadar büyük bir günah olğanını ifade etmekte. Ancaq, alimlerimiz aytqanına köre, elbet, sadece bu ayet-i kerime degil, başqa ayetlerge ve hadislerge, Peyğamberimizniñ sözlerine esaslanaraq, alimlerimiz deyler ki, ancaq musulmannıñ canı degil de, Er bir insannıñ canı toqunılmazdır. İnsannıñ canı eñ müim insanlıq degerlerinden birisidir. İnsan içün eñ qıymetli degerlerden birisi de insan canıdır. Ve dinimiz bu degerni qorçalamaqta. Vaazda da aytıp keçkenim kibi, beş temel böyle degerler bar ki, ve olardan esas olğanlardan birisi de insan canıdır. Farq etmez, Musulman ya da musulman olmağan er bir insannıñ canı toqunılmazdır, çünki yaşamaq aqqı Allahtan kelgendir ve nimet de Allahtan kelgendir ve bir kimseniñ oña qoluna berilgen nimetini almaq onıñ em qul aqqına kirmek, em de Yüce Rabbimizniñ yasaq etkeni büyük günahlardan birisidir. Ebu Davudda kitabında keçken hadiste Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemniñ böyle aytqanı buyurılmaqta. Peyğamberimiz dey ki, Kim zarar berse, Allah da oña zarar berer. Kim insanlarğa zorluq çıqarsa, Allah da oña zorluq çıqarır. Biz köremiz ki, bir insan başqalarğa eger yaramaylıq yapmağa tırışsa, elbette mıtlaq onıñ qarşılığını körecektir, em bu dünyada, em kelecek dünyada. Bir çoq hadis kitaplarında keçken rivayetlerge, hadislerge köre, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemniñ veda hacı, hacılığı añlatılmaqta. Yani Peyğamberimizniñ ömründe soñki kere, ömrüniñ soñunda acılıqqa barması ve bu acılıqta 100 biñden ziyade insanğa seslenmesi, sahabelerge seslenmesi. Ve bu veda hutbesinde Peyğamberimiz çoq güzel şeyler ayttı, musulmanlarğa nasiat etti ve atta onıñ muracaatı bile musulmanlarğa degil de, bütün insanlarğa edi, bütün insanlarğa seslenip, böyle sözler şu cümleden aytqan edi. Peyğamberimizniñ sözleri, Bu Zülhicce ayıñız, içinde olğanıñız Zülhicce ayıñız, bu Mekke şeeriñiz, Bu arefe künüñiz nasıl muqaddes ise, qanlarıñız, mallarıñız ve ırz-namuslarıñız da aynı şekilde muqaddestir, toqunılmazdır, dep buyurdı. Aq-uquqnı tanımadan bir insannıñ canına qıymaq zulumdır, oña nasıl bir zarar ketirmek zulumdır. Sıqışqan ve yardımğa muhtac aldaki bir insannıñ ayatını qurtarmaq ise büyük bir şereftir ve büyük bir savaptır. Bu, er bir peyğamberniñ bir dusturı olğan, er bir qanunı oldı, ayat qaidesi, Allahu Teala berilgen dinleriniñ esas printsiplerden birisidir. Ve Quran-ı Kerimde de bu böyle ifade etilmekte. Maide suresiniñ 32-nci ayet-i kerimesinde Allahu Teala böyle buyura, Estaizu billah, Men qatale nefsen biğayri nefs ev fesadin fil ard fekeennema qatalen nase cemi'a. Kim bir canğa ya da yer yüzünde bozğuncılıq çıqarmağa qarşılıq olmadan, yani aqsız yerge bir canğa qıysa, bütün insanlarnı öldürgen kibi olur, dey Allahu Teala Quran-ı Kerimde. Aqsız yerde bir kimseniñ canını almaq, demek ki, bu, sanki bütün dünyadaki insanlarnı öldürmek kibi büyük bir günahtır. Devamında buyurıla, Ve men ahyâhâ fekeennema ahyen-nâse cemî'a. Er kim bir cannı qurtarsa, bütün insanlarnı qurtarğan kibi olur, dep buyura Yüce Rabbimiz Quran-ı Kerimde. Bir insannı biz nasıl qurtarırmız? Yani em doğru manada, em qıya manada mümkün añlamağa mecaziy noqtai nazarından. İnsannı çekip doğru yolğa alıp barmaq, oña güzel şeyler ögretmek ya da insannı o öleyatqanda qurtarmaq, bu da onıñ içine kire. Bir insannı biz qurtarsaq, demek ki, ayatına bir mana, añlam ketirsek, bu insannı qurtarmaq manasına kelse, sanki bütün insanlarnı qurtarğanımız, qorçalağanımız kibi o qadar savap kelir, inşallah. Ana qarnında, qursağında ayat berilgeni vaqıttan başlap, ölgenge qadar er can sayğığa lâyıqtır. Ve hususan, elbette, toqunılacaq meselelerden birisi, bu, anasınıñ ayatı tehlükede olmadan, anasınıñ qarnında, qursağında olğan bir balanıñ ayatını almağa mümkün olmağanıdır. Dinimizge köre, eger ayatiy tehlüke olmasa anası içün balasını aldırmaq, abort etmek, caiz degil, yasaqtır, haram ve günahtır ve insannı öldürmek maiyetindedir. Öz-özüni de insan öldüralmaz. Biz aytqan edik ya, Allahu Tealâdan kelgen bir nimettir, emanettir canımız. Aysa bizge berilgen olsa ne istesemiz yaparmız degen şey de yoq. Çünki emanetni biz eñ güzel şekilde yerine Allahu Tealâğa teslim etmek kerekmiz. Bu dünya imtihan dünyası, sınav eken, aysa biz eñ güzel şekilde soñuna qadar barmaq kerekmiz. Vaqta, vaqıttan evvel, yani, Öz-özümiz öyle tüşüngenimiz içün ayatımızğa soñ bermek, bu iç de doğru olmaz, dinimizge köre bu haramdır, elbet. Ve haram olsa bile, insannıñ öz canına qast etmesi, öldürmesi, amma bu onı dinden de çıqarmağan bir husustır, buna da toqunmaq kerek. Kimerde bir insan başqa insannı İstemeden zarar ketirmesi mümkün, canına qıyması mümkün ve çoqusı vaqıt istemeden degenimiz bu şeyge bir de bir sebep olğan ve Allahu Teala yasaq etken şeylerge insan kire, şeytan bizge dülber-dülber köstergen ya bir qadın peşinden ketip, ya da para peşinden ketip, ya da içkicilikke urulıp bir insan bu sebepten soñra başqa insannıñ canına qıyması mümkün. Ve yapqanını añlamasa bile, içkili olğanda onıñ, elbette ki, qabaatı bardır, çünki o, yañlış yolğa kirgendir. Ve Peyğamberimiz, salâllahu aleyhi ve sellemniñ hadisini hatırlamaq kerek. Peyğamberimiz dedi ki, Bütün yamanlıqlarnıñ, şerlerniñ anası içkiciliktir, içki, dep buyurğan. Ona köre ondan musulman mıtlaq ve mutlaq uzaq olmaq kerek ve şeriatımıznıñ qorçalağanı esas degerlerden cannen beraber insannıñ aqlı da anda bar. Çünki insannıñ aqlı yerinde, başında olmasa, o, barıp başqasınıñ canına qast eter. Dinimizge köre ise bu yasaqtır, elbet. Sayğılı cemaat-ı müslimin, muhterem musulmanlar, Rabbimiz Rahmandır, Rahimdir. Bu dünyada er keske merhamet etken, o bir dünyada onıñ yolunı tutqan musulmanlarğa rahmet etken, merhamet etken Rabbimizdir. Bizim dinimiz merhamet üzre qurulğan. Peyğamberimiz, salâllahu aleyhi ve sellem, de alemlerge rahmet olaraq yollanıldı, rahmeten lil alemin. Bizim dinimizde zorbalıq ve zulumğa asıl da yer yoqtır. Rabbimiz merhametlidir, dinimiz merhametke çağıra, Peyğamberimiz dünyalarğa bir rahmet, merhamet olaraq keldi. Aysa dinimizde zorbalıq. Ya da bir kimseni zorlamaq, aqqına kirmek, canına qıymaq kibi şeyler iç de olmamaq kerek. Er bir saada zorbalıq, adaletsizlik olmamaq kerek. Tışta da, qorantada da, er bir yerde. Ona köre zayıf kimselerni, balalarnı ya da qadınlarnı ya da er kişilerni ezip keçmek bu bir şerefsizliktir. Yani insan nasıl özüni sığdırır de özünden zayıf kimseni ezer? Yani öz özüne insan ürmet etmegen, öz özüne ürmet etmegen insan böyle yapar. Ve buna köre de şerefsizliktir, zulumdır, haramdır, günahtır. Ve ona köre bir kimsege zulum etilmemek kerek. Ve atta ve elbette ki, canğa da qast etilmemek kerek. Bir insan açuvına, nefretine ya da cailigine uyğan, küçüni qullanğan kimse olsa, o insan zavallı bir insandır aslında. Çünki o belki ğaflet içindedir, yapqanlarını añlamaydır, amma elbette ve elbette o böyle bir kimse, böyle bir insan eñ birinci olaraq özüne zulum ete. Çünki bunıñ cezasını körecek em bu dünyada, em kelecek dünyada. İbn Hanbelde keçken hadis-i şerifte Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle buyurğanı rivayet etile, Qıyamet künü eñ ağır azap körecek kimseler, dünyada insanlarğa eñ çoq eskence, eziyet etken kimselerdir. Kene de bir çoq hadis kitaplarında keçken bir hadis-i şerifte Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem küçlü insan aqqında tarif etkende, küçlü insannıñ er kesni küreşte yıqqan kimse olmağanını ve açuvlı olğanda sabır etken kimse olğanını, yani açuvlı olğanda özüni tutıp olğan kimse olğanını buyurğan edi. Aysa, sayğılı musulmanlar, keliñiz, nefes alıp bergen eñ canlıda Yüce Rabbimizniñ qudretine şaat olayıq. Allah içün er bir canlını seveyik ve Allahu Teala bergen bu nimetke saip çıqayıq, ürmet eteyik. Yaratqandan sebep yaratılğanlarnı seveyik. Elimiznen ve tilimiznen iç bir barlıqqa zarar bermeyik ve Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemniñ vasiyetiniñ işançlı müminler olayıq. Qolumızdan, tilimizden başqa kimseler zarar körmesin. Sayğılı cemaat, insanğa yaraşır şekilde insan olayıq, büyük arifnen insan olayıq, yani insan sıfatlarını taşıyıq ve munasebetlerimizde qolum-qomşunen, soy-sopnen, qorantamızda, er yerde başqa din mensüplerinen, başqa halq mensüplerinen bizim aramızda sevgi akim olsun, bir-birimizge ürmet eteyik, çünki dinimiz bizni buña çağırmaqta. İşte, sayğılı cemaat-ı müslimin, er daim bu yolda, doğru yolunda olmağa Yüce Rabbimiz er birimizge nasip eylesin. Musulman olaraq yaşap, soñ nefesimizni musulmanca bermege nasip etsin. Amin. Elhamdülillah, vessalatu vesselamu ala Rasulillah, ve usikum ve nefsel asiyete bi takvallah. İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen-nebiy, ya eyyühellezîne âmenû, sallû aleyh ve sellimû teslîmâ. Vardallâhumme an hulefâ'l erba'a, Ebî Bekri ve Umere ve Usmane ve Alî, ve an sâiril âli ve's-sahâbeti ve't-tâbi'în ve men tebi'ahum bi-ihsânin ilâ yevmi'd-dîn, ve annâ ma'ahum bi'afvike ve keramike ya ekremel ekremîn ve ya erhamer râhimîn. Allâhumme a'izzel İslâme ve'l-muslimîn, Allahümme a'izzel İslâme ve'l-muslimîn, Allahümme a'izzel İslâme ve'l-muslimîn, ve'hmi havzete'd-din, ve'demmir a'dâ'ed-din, ve'ellif beyne kulûbil muslimîn, ve'vahhid sufûfehum, ve'ecma' kelimetehum alel-hakkı ya Rabbel âlemîn, ve'nsur dîneke ve kitâbek ve sünnete nebiyyike Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve âlihi ecmaîn. İbadallah, innallaha ye'muru bil adli vel ihsan ve ita'i zil qurba ve yenha anil fahşai vel munkeri vel bagyi ye'izukum leallekum tezekkerun. Sadakallahu rabbunal a'la.